Allah'ıma, sancağıma, pusatıma andolsun. Vazife verilenlerden olduğum için hamdolsun. Atam Oğuz'un şanlı nesli için çıktığım bu yoldan dönersem, kara çelik öz kılıcımla gök ekini gibi biçileyim. Mavi gök yarılsın, yağız yer delinsin. Oğuz babam, kutlu obam ahirette benden davacı olsun. Çıktığım gaza yolunda Hızır Ata yoldaşım Hazreti Ali Pirim olsun. Sefer bizim, zafer Allah'ın olsun. Bunların kırpılma vakti gelmiş. Kilimhanede de iline ihtiyaç vardır. Bir el atasın Çoban Mustafa. Başüstüne hanıma. Sağ olasın. Gonca Gül Hatun yine elini hangi taşın altına sokar bakalım? Bey hanımı olmak kolay değildir Gündoğdu Bey'im. Her işin altına elini koyacaksın ki obada huzur olsun. O huzur diyen dillerin ne kadar güzel kelamlar eder böyle. Ben derim ki akşam yemekte şu düğün işini biraz hızlandıralım. Kız evi naz evidir. Biraz nazımızı çekesiniz. Eyvallah. Beyim, beyim. Bir mesele vardır. Tamam, sen gidebilirsin. Mühim bir mesele mi vardır beyim? Hamza kafesli çadırdan kaçmış. Aman Allah'ım. Ne olacak peki şimdi? Ne yapacaksınız? Sen telaş etme. Benim bir bildiğim vardır elbet. Oğuz Kağan'ın mührü için nice kanlar döküldü Aytolan. Görünen o ki daha nice kanlar dökülecek. Benim asıl merak ettiğim bu mührün Sungur Tekin'in eline nereden geçtiği. Saadettin Köpek mührün onda olduğunu bildiğine göre mühür Konya'dan yola çıkmış olmalı. Saraydan. Evet, saraydan. Sultan Alaaddin'in elinden. Mührü Sungur Tekin'e bizzat Sultan Alaaddin vermiş olmalı. Saadettin Köpek de Sungur Tekin'in obaya döndüğünü öğrenince mührü senden almanı istedi. Bu işin bir tarafında sultan, diğer tarafında Saadettin Köpek var ise çok çok dikkatli olmalısın ağabey. Hamza kafesli çadırdan kaçmış. Nasıl kaçmış? Bilmiyorum. Biraz önce geldi haberi Gündoğdu'ya. Beyim, yolunda ölürüz bilirsin. Bilirsin de Müsaadenle beyim, nereye gittiğimizi merak ederiz. he beyim, merak ederiz. Meraktan lokma geçmez boğazımızdan.